Question number 6A. Mr. Groom bought 100 gram of gold in Hong Kong for SKD $38,000. यो 100 gram of gold यसको हामीलाई यहाँ क्याल्कुलेसनमा कुनै यसको कुनै रोल छैन है, किन भन्दा 100 ग्राम कै SKD $38,000 मा किनेको हो, त्यही भएर यो 100 ग्राम ले चाहिँ हाम्रो क्याल्कुलेसनमा कुनै रोल प्ले गर्दैन है। एक्ज्याक्टली 100 ग्राम कै हामीलाई के दिएको छ त यहाँ सीपी दिएको छ, कस्ट प्राइस दिएको छ, दैट इज SKD $38,000 and brought to Nepal paying 25% custom duty. अब नेपालमा उले त्यसपछि ल्याएको छ 25% कस्टम ड्युटी तिरेर, ओके, यो भनेको भन्सार महसुल यदि तिर्यो उले 25% भन्सार महसुल तिरेर नेपाल ल्यायो। अब नेपाल ल्याइसके पछाडी उले आफ्नो कस्ट प्राइस त के गर्छ त, त्यो कस्टम ड्युटीलाई पनि यो उसको कस्ट प्राइसमै इन्क्लुड गरिदिन्छ र न्यू कस्ट प्राइस बनाउँछ। ओके, तर त्यो न्यू कस्ट प्राइस इफ ही इज गोइङ टु सेल हियर देन दैट विल बी सेलिङ प्राइस है, किन भन्दा भ्याट पर्सेन्ट जसमा इन्क्लुड हुन्छ दैट इज द सेलिङ प्राइस। अब त्यस पछाडी सेलिङ प्राइस विथ भ्याट भनेको छ 30% भ्याट इन्क्लुड गर्नुपर्ने छ। देन हाउ मच नेपाली रुपी डिड ही गेट भनेको छ। अब 13% भ्याट पनि इन्क्लुड गरेपछि कति नेपाली रुपी he will get भनेर सोधेको छ है। ओके, सो लेट्स स्टार्ट द सल्युसन। Okay, so what is given here? First of all, let's write. हामीलाई given मा के छ त, Mr. Groom bought 100 gram of gold in Hong Kong for SKD $38,000. Okay, that means given मा cost price of 100 gram of gold in Hong Kong. Okay, in Hong Kong. Cost price of 100 gram of gold in Hong Kong. यसलाई हामीले सिम्पली CP1 सपोज गरौँ है। CP1 is equals to SKD डलरमै लेखौँ, SKD $38,000. ओके, यहाँ चाहिँ कस्टम ड्युटी पनि गिभन छ। कस्टम ड्युटी भनेको 25%। ओके, कस्टम ड्युटी is equals to 25%. अब यस पछाडी कस्ट प्राइस अफ 100 ग्राम अफ गोल्ड विथ कस्टम ड्युटी भनेर लेखौँ है त। कस्ट प्राइस अफ 100 ग्राम अफ गोल्ड विथ कस्टम ड्युटी। यसलाई चाहिँ हामीले CP सपोज गरौँ। यु क्यान सपोज एस CP। कस्ट प्राइस अफ 100 ग्राम अफ गोल्ड विथ कस्टम ड्युटी CP भनेको चाहिँ अब के हुन्छ त, सिम्पली यहाँ SKD डलर बाहिर लेखौँ, भित्र चाहिँ हामीले सिम्पली के लेखौँ त 3800 प्लस, ओके, 25% अफ 3800, 25% अफ 3800। ओके, इन दिस वे वी हैव टु राइट है, किन भन्दा यसमा चाहिँ अब इन्क्लुडिङ हामीले के गर्नु त, कस्ट प्राइस अफ 100 ग्राम अफ गोल्ड विथ कस्टम ड्युटी पनि एड गर्यो भने देन विल गेट दिस। ओके, सो लेट्स मेक द क्याल्कुलेसन। यहाँ त सिम्पली हाम्रो SKD डलर लेखौँ, यहाँ चाहिँ इनसाइड 3800 प्लस 25 डिवाइडेड बाई 100 into 3800. Okay, this 2020 we can cancel. We got here SKD, okay, dollar 3800 plus, let's multiply here 25 into 38. Okay, 25 into 38 we'll get here 950. अब हामीले 950 मा अगेन SKD डलर, ओके, अब 950 मा प्लस 3800 we'll get here 4750 भनेको गर्दा 4750. ओके, अब यो भनेको त के हो, दिस इज द CP हो। ओके, यो CP कसलाई परेको त, मिस्टर ग्रुङलाई परेको CP हो, कस्ट प्राइस हो, मिस्टर ग्रुङको कस्ट प्राइस हो। ओके, अब यहाँ नेपालमा, ओके, he has already brought to नेपाल, और 25% कस्टम ड्युटी पनि भइसक्यो। इफ he sold the gold with 13% VAT भनेको छ। ओके, त्यसो भए अब उले यो प्राइसमा किनेको हो, अब उसले यसमा 13% VAT एड गरेर मात्रै बेच्ने हो।
भनेपछि अब यसमा यदि भ्याट इन्क्लुड हुँदैछ भने त्यसो भए यो भनेको त के हो त सेलिङ प्राइस हो नि सेलिङ प्राइसमा भ्याट एड हुने हो ओके हामीले यही कस्ट प्राइसलाई के लेख्न मिल्छ त यहाँ चाहिँ since VAT percent is going to be imposed on SKD $4750 okay SKD $4750 त्यसो भए त so okay so selling price भनेको के हुन्छ त so selling price of त्यो 100 ग्राम of gold भनेको अब के हुन्छ of gold or simply you can write here of gold that is SP is equals to यहाँ हामीले CP लेखौं ओके न किन भन्दा यही प्राइसमा यहाँ के भयो if he sold the gold with 13% VAT in Nepal भनेको छ त्यसको मिनिङ के हो त हैन उले CP मै के हो त अब VAT को युज गरिरहेछ भने since VAT percent is going to be imposed on SKD $4750 so selling price of 100 gram of gold is equals to CP CP भनेको कति छ त CP is SKD $4750 okay 4750 है ल अब VAT percent is also given VAT percent is equals to 13% VAT percent is given here 13% okay यहाँ अब VAT 13% छ SP पनि थाहा भइसक्यो now we have to find here SP with VAT र त्यसलाई हामीले नेपाली रुपैयाँमा कन्भर्ट गर्नु पनि छ है यो त SKD डलरमै आइराछ हामीले लास्टमा we have to convert into नेपाली रुपी also ल अगेन SP with VAT पनि फाइन्ड आउट गरौँ है अगेन SP with VAT is equals to SP plus VAT percentage of SP okay SP plus VAT percentage of SP so what is SP here फेरि हामीले यसरी नै लेखौं है त SKD डलरलाई just outside inside हामीले 4750 plus 13% of 4750 in this way we can write okay 4750 so this will be SKD dollar 4750 plus 13 by 100 into 4750 okay so हामीले त simply we can cancel here 1 0 and 1 0 we can cancel we'll get here SKD dollar 4750 plus let's calculate it है यसलाई अब क्याल्कुलेट गरौँ 617.5 617.5 okay now let's just add here यसलाई हामीले एड गर्दियौ भने SKD dollar okay just add here 5367 okay 0.5 SKD dollar 5367.5 this we got okay अब यतिले मात्र भएन हामीले यसलाई के गर्नु पर्यो त we have to convert into नेपाली रुपीमा कन्भर्ट गर्नु छ रिमेम्बर है SKD dollar 1 is equals to NPR 14 त्यो रिलेसन हामी युज गर्छौं now converting SKD dollar 5367.5 into NPR okay त्यसको लागि त हाम्रो यहाँ रिलेसन हेरौं न here के छ त यहाँ अघि हामीलाई थियो SKD dollar 1 is equals to NPR 14 okay अब NPR मा एन्ड भएको छ भने लेट हामीले NPR नै लेखौं NPR कति छ त हाम्रो x थाहा छैन तर हङकङ डलर SKD डलर भनेको चाहिँ 5367.5 okay हामीले चेनमा मिलाइसक्यौ है we have already arranged here in a chain मा अरेन्ज गरिसकेका छौं we have already arranged here in a chain okay now by using chain rule yeah simply by using chain rule okay
ल अब हामीले चेन रुल युज गर्यौं भने we have चेन रुल युज गर्दा we'll just simply multiply here x into 1 is equals to 14 into 5367.5 okay or x is equals to अब त यो NPR मै आउँछ okay simply multiply here okay we'll get here 75,145 75,145 okay so this is the answer and we have to write the conclusion how much Nepali rupee did he get okay hence he got NPR 75,145 okay hence he got NPR 75,145 okay in this way this question number 6A is completed. So question number 6B, you can see here a merchant purchased 500 pieces of Nepali Pasmina at Rs 2,700 per piece. Okay, एउटा मर्चेन्टले चाहिँ नेपाली पस्मिना किनेको छ एउटा पिसको Rs 2,700 मा किनेको छ है एउटा पिसको Rs 2,700 मा किनेको छ भने 500 pieces को cost price we can easily find just by multiplying 2,700 into 500 okay he exported them to USA with 5% export tax अब यहाँ चाहिँ 5% export tax छ त्यही भएर cost price including 5% export tax okay that also we can find त्यसपछि that will be the actual cost price if he sold them at $35 per piece in USA यो भनेको selling price of one piece of Nepali Pasmina भनेको $35 okay therefore selling price of 500 pieces of Nepali Pasmina भनेको $35 into 500 okay then we have to convert that dollar into Nepali rupee that will be SP okay then SP and CP will compare and we can determine whether there is profit or loss okay so let's solve it ल ल हामी solve गरौँ है त यसमा के छ simply okay given for Nepali Pasmina okay for Nepali Pasmina we can write here for Nepali Pasmina ko cost price okay cost price of one piece cost price of one piece okay one piece ko cost price भनेको यसलाई हामीले simply cost price of one piece भनेको simply यसलाई हामीले CP1 suppose गरौँ है त CP1 is equals to Rs 2,700 okay त्यसो भए therefore what we can write here therefore cost price of 500 pieces therefore cost price of 500 pieces okay cost price of 500 pieces ल यसलाई हामीले CP2 suppose गरौँ so it will be Rs 2,700 into 500 you know this किन भन्दा one piece को 2,700 पर्छ भने 500 piece को 2,700 into 500 okay simply we will get here 13,50,000 okay 13,50,000 will get here our export tax is also given here export tax okay export tax is equals to 5% our हामीले cost price अब के गरौँ त cost price of Nepali Pasmina cost price of Nepali Pasmina including okay including 5% export tax 5% export tax okay किन भन्दा यो त अब हुन्छ हाम्रो actual CP जुन हामीले कम्पेयर गर्नुपर्ने CP okay that will be this one CP है अब कम्पेयर गर्नुपर्ने CP चाहिँ यो किन भन्दा अघिदेखि हामीले CP1 CP2 सपोज गर्यौ नि अब cost price of Nepali Pasmina including 5% export tax CP भनेको चाहिँ के हुन्छ त CP2 plus okay 5% of CP2 हुन्छ CP2 plus 5% of CP2 अब CP2 भनेको कति छ त 13,50,000
So right here 13,50,000 plus 5% of 13,50,000. Okay, so this will be 13,50,000 plus 5 divided by 100 into 13,50,000. Okay, so let's cancel these two zeros, and here it will be 13,50,000 plus, let's simply multiply here. 67,500. त्यसो भए अब चाहिँ 13,50,000 plus 67,500 यो गर्दा चाहिँ हामीले 14,17,500 14,17,500. Okay, 14,17,500. So this is the cost price. यो त सिम्पली हामीले अहिलेसम्म के फाइन्ड आउट गर्यौ त cost price चाहिँ फाइन्ड आउट गरे है cost price फाइन्ड आउट गरेका छौं अब फेरि हेरौं यस पछाडी if he sold them at $35 per piece फेरि हेरौं okay again selling price okay again selling price of one piece selling price of one piece भनेको यसलाई हामीले सिम्पली SP1 सपोज गरौँ है त SP1 भनेको कति छ त here it is given here $35 SP1 भनेको चाहिँ $35 okay therefore selling price of 500 pieces okay that is यसलाई हामीले SP you can suppose here SP यो SP नै हो that is dollar कति हुन्छ त 35 into 500 okay so we'll get here $17,500 डलर मा आएको छ है 17,500 okay अब यो 17,500 लाई we have to convert it into नेपाली रुपी त्यसपछि मात्रै कम्पेरिजन हुन्छ है किन भन्दा यो डलर मा छ यो रुपीज मा छ अहिले त कम्पेरिजन हुँदैन so what we have to do we have to convert now converting $17,500 into NPR okay अब हामी NPR मा कन्भर्ट गर्दै छौं converting $17,500 into NPR okay so how to convert here you know that हामीलाई arrange गरौं here sir 1 is equals to NPR 112 okay this is given NPR 112 okay then let NPR x is equals to dollar कति छ 17,500 using chain rule we have okay now we are using a chain rule भनेको simply x into 1 is equals to यो NPR मा आउँछ 112 into 17,500 okay therefore x को भ्यालु कति आयो त NPR let's simply multiply here यसलाई हामीले मल्टिप्लाई गरौँ है त this will be 19,60,000 okay 19,60,000 त्यसो भए therefore SP भनेको कति रहेछ त SP is equals to NPR या यो पनि NPR नै हो यो पनि NPR हो यसलाई RS मै लेख्दा पनि के फरक पर्दैन एउटै कुरा है RS लेख्दा 19,60,000 okay SP is 19,60,000 we got here CP is 14,17,500 means by comparing these two which one is greater now we can say okay यो दुईटालाई हामीले कम्पेयर गर्दाखेरि what we can write here since SP is greater than CP so there is profit त्यसो भए अब प्रॉफिट पर्सेन्ट फाइन्ड आउट गर्नु पर्यो so there is profit अब प्रॉफिट सबभन्दा पहिले प्रॉफिट अमाउन्ट फाइन्ड आउट गरौँ P is equals to SP minus CP हो simply you know the formula okay अब यसमा SP भनेको कति छ त RS 19 लाख
60,000. Okay, 19,60,000 minus RS 14,17,500. Okay, this will get here. Get here 5,42,500. Okay, this is the profit amount. Our profit amount then we can find the profit percent. Profit amount we have calculated there. Okay. Again profit percent. Again profit percent. Profit percent, that is P percent is equals to, simply we can write P upon CP into 100%. Okay, so what is P? P भनेको हामीले फाइन्ड आउट गरिसक्यौं 5,42,500 divided by CP भनेको चाहिँ 14,17,500 into 100%. Okay, so simply we can cancel here 2 zeros, 2 zeros. र यहाँ कति बाँकी रह्यो त अब 5,42,500 divided by 14,175. Okay, percent. ल यसलाई हामीले सिम्पली डिवाइड गरौँ त, 27 आयो है, 38.27%. We got here 38.27%. Okay, hence his profit percent is, you can write here, hence his profit percent, is 38.27%. Okay, so in this way we completed this one.